Быйылгыттан үрдүк үөрэххэ туттарсыыга кэккэ уларыы киирдэ. Ол курдук үөрэнээччи ситиһиитэ учуоттанан анал портфолиоҕа тиһиллэн иһиэҕэ. Даҕатан эттэххэ, быйыл ХИФУ күнүскү үөрэҕэр 2816 миэстэ көрүлүннэ. Екатерина Аммосова репортаһыгар. Алта сүүстэн тахса студеннаах естественнэй наукалар институттара күн бүгүн алта араас хайысханан специалистары уһуйар. Аны күһүн манна гидрометеорология диэн саҥа салаа арыллан, республикаҕа бастакынан климат уларыйыытын уонна күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэри бэлэмниэхтэрэ. Саҥа лаборатория арыллыбыта былырыын. Лаборатория гидрометеорологии и климатологии диэн. Ол онно биһи үчүгэй оборудованиелаах буоллубут. Уонна республикада наадалаах специалистары таһаарыахпытын наада. Уопсайа Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка күнүскү үөрэххэ 2856 миэстэ көрүлүннэ. Маныаха өссө биир биллэр уларыйыы медицинскэй институтка киирэн экзамен да эбилиннэ, идэ таһымын ирдэбилэ да күүһүрдэ. Лечебнай делоҕа, педиатрияҕа уонна стоматология киирэр буоллаххытына, түөрт экзамен туттарыахха наада. Химия, биология, нуучча тыла уонна онно эбии профессиональное испытание диэн баар буолла. Уонна буоллаҕына дипломунан киирэр буоллаххытына, то есть на базе профессионального образования собеседование туттарыаххытын сөп. Ааспыт сылга үрдүк үөрэххэ киириигэ орто баал биэһин алта ыалай алта дэһээтэйгэ тэҥнэспитэ. Быйыл күрэстэһии өссө улаатара сабаҕаланар. Онуоха абитуриент үөрэххэ, спортка ситиһиитэ эбии баалы биэрэр. Быйыл үрдүк үөрэххэ ылыы биир сүрүн уратытынан абитуриент оскуолатааҕы сылларын ситиһиитэ ааҕыллыаҕа. Ол эбэтэр выпускник олимпиадаларга кыттыыта, маны тэҥэ ГТО нормативтарын кыһыл уонна үрүҥ көмүс значокка туттарыыта уонна волонтерскай хамсааһыҥҥа кыттыыта учуоттаныллыаҕа. Үөрэнээччи маны тэҥэ нуучча тылыгар түмүктүүр өйтөн суруйууну үчүгэйдик суруйдаҕына эбии баал ылар кыахтаах. Оттон биир кэлим экзамеҥҥа тохтуур буоллахха, нуучча тылыгар тест сорудахтара киирбэттэр. Онтон математиканы икки таһымынан туттарыан сөп. Математиканы туттаралларыгар базовайы таллахтарына аныгыскы үөрэххэ киирэллэригэр математика экзамеҥҥа суох буолуохтаах. Ол онтукалар буоллаҕына по пятибалльной шкале аахсыллар, то есть үстэн биэскэ диэри. Онтон буолаана профильнай диэннэрэ математика уруккутун курдук буолар, то есть ити иннинээҕи курдук уонна эмиэ сүүс баллаах аахсыллар. Үрдүк үөрэххэ киирии быраабылата ити курдук быйылгы сылга кыралаан уларыйда. Онтон туһааннаах докумуоннары Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка бэс ыйын 19 күнүттэн от ыйын онус күнүгэр диэри тутуохтара. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.